January ni 9 zing 8 ei kin hlat de hnak. Zanniat Hmuifu Anka hmingin tunia zingah khai ramsong rampuai umtu ithnak nu le pa u le naute he hmunin ning kutnem ning aw ing kin um hmun ṭenah Pathian in a tharin hmuifu kin burtu selaw. Tunia Zanniat Hmuifu Anka hmingin pitling nun ti hnak thawnin sermon hnak nei tu ing. Cami pitling nun ti hnak ah kin vek senin tun kum ei kum thar song ei kin zuam tlang hnak i tuhram seh tina thinlung nei in sermon timlam hnak nei hnak kin vek senin thlir tlang ngai tlang a sing kho zuam tlang tu hnak ah khai ning hnenah for i nuam i Lai Thianghlim siar hnak hmasa nei ang. Hebru 5:12 in cang 14 hnak song ei Pathian ponkam siar hnak nei tu ing. Zeiman ti fangin a tik cu ruat fangin tu zirhtu cang ning cu zo na pui Pathian thu a panin zirhtu tu ning kul sawn lamlam. Rong cang i lo in hnawiti kul laimi i si. Zeiman ti fangin hnawiti thawn a nung laitu hmuahhmuah tu nausen i lai manin dik cang hnak kamsuak thu lingfiang thil lo i. I na pui ei rong cang tu pitlingte caah i. I na pui ei rong cang tu pitlingte caah i songen hnak nei ri ang. Biaktlak Pathian na ning hiau hnak manin 2022 January ni 9 tun kum ma na thuthang pha phuang thil hnak caan kin pe man kin ang i Bawipa tunia ei kin hlawm tlang tu hnak Zanniat mi pon hmangtu hmuahhmuah ramsong ramleng a umtute kin vek senin tun kum ei kin zuam tu hnak ah le tun kum ei kin nunpui vivo tu hnak ah na ponkamte kin siar zo hnak kin vek senin ciang iau kin ling thil tu hnak kin zirhtu in Jesuh Khrih hmingin ning hiau na ngen ing Pa Pathian. Amen. Lai Thianghlim ei kin siar zo bang pa in pitling nun ti hnak he a rel bet rel not rin a kul lo tu khop rori in he ciang i Falam miphun lakah kin Zanniat pon hmangte he Pathian a hmuifu kin pe ei Falam mi hmuahhmuah lak ei pa ber pa U Thang Cin in he a nung Pathian he hmasa ber a cohlang i kin pu Thang Cin in Pathian cohlang hmuah fangin he Zanniat mite nasa takin khangphawk in kin la ah, kin thu ah, kin ram ah hmuifu nasa takin Pathian a kin bur i. Tunia ah zeimanin Zanniat mite he mi hnuah ah um i sing, zeimanin mi kong hoi hnak hnia ah kin ang men i, zeimanin tunia ah mipui puak kin cang thil lo i ti he Lai Thianghlim thawn kin sik fangin he Pathian thu lamah kangco, Pathian thu lamah ke kalpui, Pathian na per tam kin suak lo man i tu i tina kin hmuh hnak, kin thuanthu te kin sik fangin he catina dak ngeu i, camanin pitling lamah 2022 songah he zuam tlang rori tu in khai ning for i nuam i, kinmah kin vek sen ramsong rampuam tute hmuahhmuah khai lungrual kin kul, it dun kin kul, thu cuk dun kin kul, hnihsa thu menma, hatah menma, tahnakin thungai thu te rel tlangin, catina thinlung khat pu tlangin, ithnak thawn ke kin kal i le sing kho. Pathian tu zeiman kin hnawm hnal tu i, hlan ei hmuifu kin petu Pathian he danglam ong lo Pathian manin, mi kong hoitu zeihmuahhmuah cungcuangin Pathian a hmuifu kin burtu i ti he daihsahnak ham ngai thawnin i rel sual hnak ti um pang le kho khai ngai thiam tu i lo ti hmasa rel i nuam i. Ta hmasa berah pitling nun he pakhatnak ah Khristian nun rel hnak i, Khristian Lai Thianghlim ei kin rel hnak Hebru 5 cang 12 14 song ei mi tuah kin siar hnak ah he pitling ti he mi piangthar fang lekin ian Pathian fa ei, Pathian fa i hnuah fang rauhla lamah pitling hnak nun cang thil i. Pathian fate in pitling hnak nun tu thupui ngai hnak, Pathian a daih hnak, khang vivo, khang vivo, khang vivo tu hnak he Pathian a daih hnak i. Tahṭhimnak ah innsang kin nei fangin fa nei sing ka khai fate pali nei ing, fapa pahnih, fanu pahnih pali nei ing, pahnih tu nung lo i, vei ruk naupai ing, kum siar naupai le hiam so yo, ca nau nei ṭiau ve. Tin na naute tu miten a phir maw ti, a phir tui lo na pui ti, a phir bang, unaute khai he a nong ze zing ze hang le. Ca tun tu unau li he Pathian a cak hnak pe in kum 13 in kum 6 tian ban catin a fate nei tleutleu i ing. Kun fate he khang hla salai. Upa bar pa kum 13 pa he Van Bawi Uk i. Van Bawi Uk pa tin kha i kau de. Van Bawi Uk he kum 13 hang ei cia suak ngom bang um meng salai. Dawi ti pe tia tau kul lai bang ta salai. I ang tu lo dan. I ang tu lo dan. Ayo, Bawipa zeimanin kei cang ce maw fa i pe ve ce tin i pe si. Tiana i thin i hiam lo tu i. I ang ze tu hang lo i. Zeimani a suakpui a khuk run te hmuahhmuah bawhlung sirsal, konzong khuaha ve vak um tlawngkai, catin a phun hra te ong tu hang he zau ah tu, he kin ram tlawngkai thil lo manin, te lo salai tu tun kum lam he phun kua tu tu hang ve na pui. Cen phun sarih lai meng i hang tun tu. Cati angin he tlawng khai kai ben lo in, tu nge ran khai kai ben lo in, tau hmun ah hmun lung a um meng salai. I ang tu lo dan. Coi law, u le naute, pitling nun tin hak he piangthar fang lekin ian pitling nun ah lut thil i kho. Cemanin pakhatnak ah tu piangthar tengteng kul i. Vai hnih tehnak, tau tengteng, ngah tengteng lo in rauhla lam ah mi pitling i ti um thil lo i. Taksa lam ah pitling ngai, a fel ngai tiang tu um thil len tu na pui le Pathian mithmuh ah cia hmuahhmuah te tu mithi. Dik lo. Pitling hnak nun ah Pathian ei rauhla lam ah tehfuknak ah he tehnak ah tling lo manin kon ti tlukin siangpahrang fa maw, milian fa maw, i lo le midik cang sikan nei ngai a kilkhawl dun in sawngsang ah khangsuak fate kha i ta tur seh Pathian mithmai ah tu pitling lo tina Pathian a hmu manin pakhatnak ah kin kul let lo hnak tu piangthar i. Na suak in panin au hnak cau lai hla le si kho, te hnak cau lai hla le si kho tu, rauhla lam ah pitling nun ti hnak tu nangmah a um lai lo i. Ina pui le, tun nia na piangthar ve le fangpa in he Pathian mithmuh ah tu, ni khat in siar i hang, ni hnih in siar i hang, ni thum in siar i hang. Cia fangin Pathian mithmuh ah na piangthar hnuan kum 10 ai na um tu dan, kum 20 na um tu dan, kum 30 ai na um tu dan, kum 100 kin um tu dan. Tuna kin ram ah he 1996 dung a ta maw? Centenary bawni sing Lairam pui ah kum 100 kin khim zo hnu a rei zei hang tuna. Coi, thar thawk kul, thar thawk kul, a hampan a pan rel kul, kinmah he zirhtu tu, cuktu tu le mi reltu tu, a ling lai lo te, Kawl te hnenah phuangtu tu sawn he, kin hnenah sawn phuang kul nge um hang. Ceman Lai Thianghlim ah, hnawi ti lek daihtu te tu, naupang i ti nge wi. Hnawi ti he rauhla rong rel hnak i, kin piangthar ve le fangin he hnawi ti lek lek ngah lo i hang. Rong hak, rong cang tiang te ai vivo fangin kin taksa i kul a sam hnak, ruh hrangah, tisa hrangah, thari hrangah, hluak hrangah, hat hnak kin pe hnak he rong cangah, rong hak ah um manin, rong hak ai fangin lek in ian kin hat thil tu i ti he Lai Thianghlim kin zirh hnak i. Pakhatnak ah tu au hnak cau rori vai hnih te hnak tina Lai Thianghlim a um i. Johan 3 cang 7nak song ah vai hnih te hnak cau tengteng na kul i tin Jesuh ti. Nicodemus he Farasi i zirhtu i Israel miphun lak i zirhtu saya i ina pui le amah ah vai hnih te hnak cau lo fangin he Jesuh hnenah seu lai ah kawi fangin Bawipa hnenah zawt i. Van e zuk ton hnak rori i ti he na ling ciang ing i reltu kon tina vai hnih te hnak cau, au hnak ngah thil tu tina a zawt fangin vai hnih te hnak cau kul i tin ti. Vai hnih te hnak a ti hnak tu Nicodemus in ai caan ze. Aw, Rabbi, sayapa, pasal pui hnuah ah vai hnih te hnak he kon tin suak thil sal tu ing tin ti fangin he rauhla thianghlim thawm in i ti. Jesuh Khrih ai rel hnak ah vai hnih te hnak cau tengteng kul i a ti hnak tu rauhla thawm in i nu pum sungin kin suak hnak tu vai khat te hnak i sing vai hnih te hnak cau kul rori ṭen i sing kin vek sen in cia fangin ian Jesuh Khrih ai Bawipa i luangtlan tu i Pa Pathian i tina kin sang ve le fangpa in he vai hnih te hnak tin Lai Thianghlim a kin ngat hnak he au hnak cau thil i. Rom bung 10 cang 9 hnak ah khai na hmurka in thih hnak in thosal le Jesuh Khrih he i Bawi Pathian i tin sangtu lai au hnak cau i si. Hnahluntu 16:31 hnak song ah khai he Jesuh he i Bawi Pathian in ti sangtu lai tun zan rori a ning in sungsang in au hnak cau tu i si tin Paul in he Filipi thong in kiltu bawi in a he ca ti rel fangin cia ti in sungsang in pom fangin cia zan ve le fangpa in vai hnih te hnak cia in sungsang cau i. U le naute, vai hnih te hnak co ti hnak tu, Jesuh Khrih he i Bawi i Pathian rori i, i luangtlantu i, tina kin pom nia, kin pom fangin ian in he, cia fangin vai hnih te hnak co i sing. Cia he, tuna dawngkham kin hon lai i. Cia manin pitling nun kin cang thil tuh hnak atu, vai hnih te hnak rori co kul i, piangthar rori kul i. Cia fangin lekin ian he pitling nun ah Bawipa Pathian ai kin dirdir hnak, Bawipa Pathian ai daih hnak bang ngaingai in he nung bentu i sing, pitling nun he nei bentu i sing. Pahnih hnak atu Pathian thu rori in cawm dun fang lekin ian pitling thil i. Pahnih hnak ah Pathian thu rori thawn a cawm dun fang lek ian in pitling thil i. Thil dangdang a zirh dun hnak tam ngai um na pui khal khaw. A lenglam lek, a kawng lek zirh dun thil i. Phathnak, thiamhnak, felhnak, a phunphun he cuk dun thil na pui si ngai kha, a song ngaingai he thleng thil lo i. Cami song ngaingai muril thleng thil tuh hnak atu Pathian thu rori cawm dun kul i. U le naute, Lai Thianghlim ah Peter kuat khat bung 2 cang 2 hnak ei Pathian ponkam siar hnak nei riang. Nausen suak ngom bangin zeidang rawi lo hnawiti thiang Pathian kamsuak thu haltu i, ciami hmangin ning khang liantu i, ciami hmangin ning khang liantu i. Kin khang tuh hnak ah, kin liantu hnak ah Pathian kamsuak thu haltu i kin ti. Pathian kamsuak thu haltu i ti hnak tu Lai Thianghlim he zingzoi, Lai Thianghlim he daih, aw Bawipa ponkam i nau neu tina ta ta thimi. Nausen suak ngom bangin ti. Nau kin nei fangin, nau he a rikam fangin he kapi tali. Zin soda kha ek soda kha kap na pui khal khaw, a tam ber nau in a cai tam le a kap tam ber tu a rikam fang kapi. Nau in he hnawi hal a rikam fangin he kap ai cia, cia hnawi si vur vo fangin he a nu hnen lam a hoi in, cia tina a nu in khai he nau rikam fangin he nau hnawi pang ve man hnawi hnawi pe. Ti lek pe ngeu sing lai. Maw? Ti lek pe ngeu sing lai. Nau nung tu lavi, cak tu lavi. Zeimani hnawi thiang ding fang lekin in nau he nung thil i. Hnawi thiang lek pe fangin in he nau he khang thil i. Camanin heta Peter kuat khat bung 2 cang 2 hnak song ah nausen suak ngom bangin zeidang rawi lo hnawi ti thiang Pathian kamsuak thu haltu i, Pathian thu hal kin kul i u le naute. Nun kin pitling tu hnak ah thil dangdang ngai kha pha ngai na pui khal khaw. Ciami te kin ngai hnak, thuthang dangdang kin si hnak, kin zingzoi hnak tin tu maw. Lau pha le, thinro pha le, thin ur pha le, mah le mah cinat lo hnak. A phunphun a kin suah i. Mi khangsau hnak hmu le sin khaw, mi khangsau hnak thlir le sin khaw, kin khangsau lo dan hmu ai cia, thanau thei i. Ral tong dun hnak, ral kap dun hnak, cia lo lek lila le sin khaw, cia lo lek si le sin khaw, thanau thei i, poi thi thei i, cia lek zalo thin ur, ui co ti lo bak um lo i. Maw? Cati ang man cia, kin khang dan he, a ro zong in, a pha lo zong in, kum 2000 le kum 22 song ah, khang pui lo in, khang hnak dik tak tu Pathian thu ah, khang tu i sing. Aw, zal nge pon hmang, kin vek sen in, kin khang tu hnak sawn dik tak tu, Pathian hnawi ti thianghlim, Pathian kamsuak ah, khangsau kin kul i. Thil dangdang bawn he khangsau thei na pui khal khaw, ciami te tu pahnih hnak ai. Ramkhel hnak ah thupui ngai tu na pui khal khaw, ramkhel ta hnak in a thupui sawn tu Pathian thu ai. Pathian thu a nung meng le sin khaw, ai sin khai, tawng thil rual lo, neh thil rual lo, kin hnen a um manin, kin khangsau tu i. Kin khangsau tu rori i. Camanin Bible siar fek fek, song en fek fek, Bawipa thu le hla zingzoi, nasa takin ramkhel ten khai tu se, mipui ten khai tu se, ram song um tu ten, ram puam tu ten khai, Pathian thu rori, kum 2000 le kum 22 song ah, kin pitling tu hnak ei phiat lan, a nong bar tu, zei i, Pathian thu zingzoi, Pathian thu it, Pathian thu he a hal, ti hal bang rori in, rikam, rong kin a kin cak bang rori in, nau neu in, hnawi a cak a rikam, ciami bang rori in he, kin vek sen Pathian thu he hal in, cak in, si le sin khaw, khangsau lo ti tu kan um tu hang. U le naute, khangsau ti hnak ponkam he, ai susung he kin daih ṭen i. Sipuai tama te khai, ti, khangsau tu, khangsau tu, ti ciang he len mah ṭhawng i. Cia te rin ai buan min fangin tu, kin tu a nung Pathian zingzoi, a thu zingzoi, a thu it in si le sin khaw, kona kin pial tu i, khangsau hnakin. khangso hnakin kin thlun vivo tu i. Ciaman Pathian thu ta rori he zingzo in si i le sing kho. Ciami rori kin innsungsang in var dun i le sing kho. Pe dun i le sing kho. Kin te le fanau khai hmuifu dong tu i kho u le naute. Bible khai sik tlang kin kul i, siar tlang kin kul i, pumkhawmnak khai nei tlang kin kul i, tun kum, kum 2020 lon di song atu, kin innsung in sang in kin veksan nu le pan khai fate Pathian thu var kin kul i. Kin neu lai ah i nute ti buk maw mi ei cia. An lai tu kuak fop ti buk mom ti he a zalen ngai man cia. Sual i ti ling lo man, thil pha lo i ti ling lo man cia. Hmang pang i ngai kho. Tun tu i nute kha hmang lo hang. Cai, ti buk mom hnak phuih pakai cia. Tawh kin kilei cia ci neu thawn. Kin var. Mi ta za tu kin hat tho lo hang, kin cak tho lo hang, hei man ti fang kin var hnak rong he maw, a thiang lo deuh tam zeu mi thu i ti rua ding, a hat lo hnak kha tam ngai um tu i. Cun a kin ei hnak rong reng reng ah he maw, thazaang tam ze lo khai tu i. Ina pui le mi ramdang pi ruk ti hnak tu a level deuh ṭen i. Zeiman um pai si. Rong hak, rong cang, rong pha, pe dun var dun fangin, cawm dun fangin he, ciate ngei ngei tu taksa ha mi. Bawlung sirte he, pi nga le zung riat tiang dung he, a niam lam pawl ve i, cia pi ruk vual vau i, ril sual ze tu lo i, a niam ze ngon um ze lo i. Kawlram mi le khotu pi nga le zung li, pi nga le zung thum, pi nga le zung nga i le khotu aya na sang da ti dun hang i sing. Kala laka kum kua um ai cia India. Bus tau fangin, hetia bus tin tau tlang de cia a vum ah minung le tam. Cia hiam le hem lam kha kala zak kha hnim dung ha um de ing. Kawlram ah fangin tu, ca tha yo bangin um na pui i ngai cia, i si ngai cia. Ning ma khai pang on i seram poi um pawl te. A mi lak fang tu mi zak dung na sin kho. Zeiman um pai si. Kin rong ei hnak, kin neu lai, kin ei hnak te pawl he maw vitamin pha lo ze. Taksa hrangah khangso hnak tu ba. Kin khangso pui tu hnak ti le rong he, kin support tu he pha lo ze. Maw? Thun bial men mai ca zing lam fang lon ber men ma thazaang um lo pui. Cai lo, rong pha neu pe dun na innsungsang, nu le pa, si le vai thawn tuam hlawm, rong pha neu pe ben te, ram fang pan pan tu, mi ham rau rau cang i lo i maw? Taksa rin. Cai, lai ceng lim ah he, minung thawn ta thim vivo i man in cia khai lang kul pa ing. Tun nia ha, kin far dun hiam hnak sawn tu rau hla lam ah i ei, rau hla lam ah khai far dun taktak, pe dun taktak, cawm dun taktak i le sin kho, kona pitling lo kona um tu i u le naute. Pitling tengteng tu i. Pitling tu rori sing Bible ah kin rel mani. Cian kin rel dun thak thil dangdang, thu dangdang kin tam zei le kho, kin pitling tu lo dan. Lai ceng lim Timote kuat hnih, bung 4 cang 3 hnak le cang 4 hnak, siar hnak nei ri ang. Zirhsual hnak hleng tu i. Ngaihiam in a zirhtute hnenah khawm tu ai, cen thupeu ta in a bil her ngai kho, phuahcop thuanthu lamah feh sual tu i, phuahcop thuanthu lamah feh sual tu i. Cei lo, phuahcop thuanthu menma kin ang i le kho khai, kin khang tu lo i. Sermon ten khai, Pathian thu rel ten khai, phuahcop menma ta hnakin thu ngai ngai Pathian thu rori he cawm dun kin kul i. Keimah panpa in i siapuite hmuahhmuah khai, Zanngiat Pathian na pertute hmuahhmuah, ning for i hiam i Pathian thu rori cawm a sing i. Thuanthu roling tiang menma, saya mu ai ngan awk hnak tiang menma, nai a liam cia zarh hnih ah, kin Zanngiat pastor pakhat pa i sermon hnak, innsang pakhat neu ah, cata ah, khawm hnak na i ngai cia. Cata thu rel hnak khai he, saya mu ti hnak Kawlram lai ngan thiam pan catin ti i, ti lo lek a point panga rel i, i ang lo dan, i ang lo dan a hming ning rel tu lo ing. Thinkar thei dan, u le naute, Pathian na pertu ten khai maw, Bible rori cawm dun tu i sing. Kha midang lai ngan hnak tiang pawl te tu maw au le zel ngon na kho. Pathian thu rori, Pathian thu rori zir dun le sing kho. Kin miphun khangso tu i kho. Pathian thu rori zingzoi tu i sing kho. Bible ah kon tin um ti ta rori he zir dun, cuk dun i le sing kho maw kin khangso tu i kho. Zanngiat pon hmang sayate hmuahhmuah, sayamahte hmuahhmuah. Khai he Bible rori lila in zingzoi in phuahcop thu menma rel lo in pulpit hmai lamah pong hiam te ca mi a rel hnak rel piang po tu lo i sing. Tenglam thu tiang menma khai rel tu lo i sing. Tenglam thu ha ta ngai bang na pui cia, ngai him io bang na kin cawm lo nak ho, kin pitling ruai lo nak ho cia bang menma. Cen lai tam ngai ngat na pui, thil hman tum na pui, a hman te ya le tama te ya ti hnak Kawl in pahnih um i. Thudik ti hnak le nunhnak thu ti hnak pahnih um i. Nunhnak thu ngaingai ngan lo ei, nunhnak thu ngaingai phuang lo ei cia a dik rel tiang tu um bial i. Ina pui le cia mi kin cawm lo i kho u le naute. Kin ma sia te lak lala khai, nu le pa te lala khai, tenglam thu menma rel tu lo i sing. Maw, thuanthu roling, kin lai thuanthu tu ta ti ang ti. A saya hrekkhat te ah rel uar de hnak tu thawk khat lai ah, kin tlangval ngom lai ah, ning rel tu thotho ing. Thuanthu roling so ngai, Pathian thu thawn ah duk hang, Pathian thu thawn ah tor hang, a ngai tu hiam ngai. Ina pui le, kin lai thuanthu khuavang kin belai ei, thu tam io kin lut rui. Cei lo, kin hluak ah, khuavang kin belai ei, khuazing kin belai ei, thu te tam io kin rel fangin he, tam io kin song ah, cei mi pa i sing. Cei mi thawng kin khangso fangin he, thungai kin ti hnak, Bible thu, zeidang rawi lo, Pathian kam suak thu hal tu kin ti hnak he, pial manin he, kin khangso lo i kho. Cei manin pakhatnak ah piangthar rori kul, pahnihnak ah Pathian thu rori thawn ah cawm dun le sing kho, kin khangso tu i ti hnak. Pathumnak ah tu, rong ngai ai kin cu i hang. Rong ngai ai kin cu i hang. Lai Thianghlim siar le tu ing. Hebru 5:14 hnak le kai hnak siar tu ing. Hebru bung 5 cang 14 hnak ai siar tu ing. Rong ngai tu pitling te caah i. Rong ngai tu pitling te caah i. Ta he rong ngai ngai rong cang, rong a hak tu pitling te caah i. Cei lo, u le naute, rong cang ai lo in sanpiu lek ai tu pan, na hat hlah. Na per tu fang sanpiu lek ai ngeu sing le kin hat hlah ai. Gastric nei te he rong nem sanpiu ne lek ai fangin he ti sek i. Na per ben lo i. Sanpiu in he na per ben lo i. Sanpiu ai in thing cek tu thil lo i. Cei ai kul i rong hak, rong cang, pitling rong ai fangin kan thum kan li ai ben le kho ha di cei mi te he. Ai tam tam ten ha di. India ah 96, 7 dunglai panin he India, Mizoram ah thing ah phurin um awng ling harsa ngai in tuna he rual e thang te khai ramdang lam ah thleng sak ai cia thing ah phur awng lo ne bang a um bawn cop. Thing ah phur tlang ne ing. Hei ang te he zong hol pah pah ro sek hmawt ah tu kala dan a thiam tiang ten. Rong ai tam lo le kho phur ben lo na kho. Per ben lo. Rong ai tam i le kho maw ai phur ben ro. Kai to kan thum le ti dung ai ben le le maw. I hat io ve. Mi ten zip i vuah. Ai, Laitlang zip ti cop lai. Lam lam ah rong ai tam ngeu hang tu. Rong ai tam na na tu ha di kho. Ta khai, kin rel nom hnak son tu ce thing ah phur lam le khiang lam son i lo in. Lai Thianghlim ai kin rel hnak. Rong ngai ai fang le kin he kin khangso thil i, kin hat thil i, na te per thil i sing u le naute. Naupang ai, kin ai zak zah lek ai ngeu sing lai, kin hat tu lo, kin pitling tu lo, kin taksa ai, kul a sam hnak hmuah hmuah sport ben tu lo manin, pe ben tu lo manin he, kin cak tu lo i. Caban, pathumnak ah, rong ngai, rong cang tu pitling te ca i, rong cang ai kin cu i. Maw, a lem ceng a lem, a for ceng a for, an dun ceng a an dun fangin, tlawm deuh, Pathian thu cang deuh le kho tu, i ti san yang, he, hiam hlah, kin zan nget lam mi te tu maw, pong lo hang le kho tu ung hang. Ung le kho tu maw, pin hang. In fang hen tak khral ro. Mi te zahau lam te he, mi dang dang khai ko mi i ngai cia. Zahau lam te, Tidim lam te, um dan tu pong ruai ro. Lungkhim lo le kho rel dun, sut sau. Catia ca in lam fang in he, zai kha pong lo. Ai, pha yang, ka ti rel le ca, i ang i sung kiau tiang men ma na kho, sung in khai. A thu dai hnak rel in, lungkhim lo le kho khai, ne lo in khai, a rel hnak mo na, na sat tak in pong ai ai cia. Ca ben fang in thil dap i. Kin lam tu i lo hang, kin pitling lo dan, nupang hnau hnawm pah pah. Maw, mi cing in khai a ning mati tu ngaw ni, ning mati ti hna i ang i lungkhim ti bawn hang, in lam hleng fang tu kai tu um thau hang, ca ti um thau hang, ti la la thiau. Aya, ce he na, ce he na, kin pon neu in, pitling lo nunnak kho. Camli tiang ha, lungkhim lo le sal tiang te he maw pitling lo nak kho. Ceman heta rong cang ai kin kul i. Rong cang fual fau, rel dun sut sau. Ina pui le, rel dun sut sau ti vang thil pha lam ai kho maw. I lo lo bun ah tu rel dun hla sing kho. Thil pha ah rel dun a sing. Thil pha ah pon dun a sing. Thil pha ah hoi dun a sing. Cia fang le kin in, kin hman tu i. Lai Thianghlim pakhat siarhnak nei rih tu ing. Lai Thianghlim kin siar tawnnak tu Korinthian kuat khat, bung 13 cang 11 hnak ai Pathian pawnkam siarhnak nei rih tu ing. Naupang i i lai ah tu, naupang bangin pong ing, naupang bangin lingthiam ing, naupang bangin ruat ing, i na pui ai, i pitling fangin tu, naupang thil te tu lon siau ing, vai khat siar rih tu ing. Korinthian kuat khat 13 cang 11 hnak ai. Naupang i i lai ah tu, naupang bangin pong ing, naupang bangin lingthiam ing, naupang bangin ruat ing, i na pui ai i pitling fang tu, naupang thil te tu lon siau ing, naupang thil te tu lon siau ing. I pitling fang tu ti. Kin pitling hnua fangin he, naupang thil he kin daih lo hang i. U le naute, pitling ti hnak nun he maw? Leivut thil lo i, nikhat hnua nikhat a, nikhat hnua nikhat a zir kul i. 2022 song a he, na pitling lo hnak, na pawnkam. Kum 21 song ai, kin um dan te muahmuah hlir tu sal lei, kin pong dan he, a nep nawi ze om. Nupang te ta hnak kan pong kin tam sawn ngeu om. Maw, pasal pui ai ca, a camtu ṭiau aw sing naupang bangin. Na perhmun in tlung fangin tang, a lungawi lo tu ṭiau aw sing im. Kin pong dan, capauh lo lek, hata lo lek, thudon lo lek. Rel pang aw sing maw kin pong dan. Naupang iau in nung lai le sing kho, Bible in kin hau i kho, Bible in kin cawk i kho. Kin lingthiam dan. Maw, mi ai pong dan khai, a kai zong in lang, a ka kha i ti thah bang he pa tu. Ai a um dan tu fel lo yang, he ti thah met, i ang lo, tiang maw. Kin lingthiam dan, kin khuaruah dan, te khai he maw, naupang zei le sing kho, Lai Thianghlim in kin ti kho. Tun tu, naupang thil te muahmuah lon siau ing ti. Ta, naupang thil muahmuah te tu lon kin cu i. Kin neu lai ah motor duk i sing. Tun ah motor kin duk roi sala kin hiam tu lo i. Kai khai, pasal pui ing, naupang lai ah motor duk ong li ve ing. Naupang lai ah. He tu ni fa neu neu te, ma, a phunphun, nupang te pahnih he, Barbie zuk ti, zei ang ti. Ca, pasal te pahnih tu, meithal le, kha motor ti ang te pawl, bawhlung ti ang te pawl. Kai le bawhlung a hiam, a hiam lo ta si. I fate pahnih bawhlung hiam cop lai. Siabawi Nawn Lal in na fate bawhlung hiam hnak he maw? Lau mah, i ti, zei ti ko ti ti tu ing ti. Thiam tu lo e, i ti, zei man ti, nangmah thiam lo man i ti lai cop. Coi, bawhlung a hiam viau kai tu i hiam lo. Coi, naupang lai ai thil ti hnak te hmuahhmuah, a hlan ai thil i ti awk hnak te hmuahhmuah he. Tu nia ah, i hiam lo hnak a tor i hang. Tu ni tu ruai sal sal i hiam lo i. I sek tu i sing, i ṭen tu i sing. I na pui le, cemi naupang lai ai kin thil ti hnak, kin upa fangin kin hiam lo bang pa in, rauh hla lam ah khai, a hlan ai kuak fop awk te, a hlan ai zu ding awk te, a hlan ai a phunphun, a hiam hnak, nuam hnak, nu le pa tisa hiam hnak, kin mang awk te he, a rim thei muahmuah te khai he, lon kin cu i, 2022 song ah tu, pitling nun thawn kong kin hoi tlang dun kin kul i, nung tlang kin kul i. Zei thawn bang i, naupang a suak ngom pa in he, hnawi ti thianghlim in a cawm fangin he, khang i ca, zin ek suat fang hau lo i sing. I na pui le he, a upa zian zo fang tu amah neu zin ek thiar tu zir dun i sing. Zin ek thiar ben, amah neu um ben fang tu kut ke som sa, takthlu sa, sam, a phunphun a, maw, takthlu, sam te muahmuah kha thianghlim neu a dah, sam kiat sa, i lo le, sam te khai, sam met sa, a mawi neu in ungsi neu thawn in, Kawlram le khuatu tan a kha neu noi, a phunphun in tlawng hlat dun. Cemi he kum 10 kan fangin he cati ṭiau kul lo i. Tun kai fate khai kum 13 le kum 11 te i ai cia. Cia te he bawn sak sek kul lo hang. Tlawngkai tu te le kho mah te neu in but nut, mah te neu in he lawngphen neu si, taikhap kon a ti, necktie kon a ti. Catin he tlawng feh tu fangin a phunphun in ungsi te kha noi thiam. A hlan ah a nu in keimah in bawt sak ṭiau, bawt sak ṭiau. Tun tu tlangval vivo fangin tu maw? Fanu khai nei i ve na rawn. Ling lo hang maw, dai bar na maw? Daihnak nei ve maw, dai bar na maw? Tun tu thuam duh ni. A mawi thei ang tha ber in a nu hnenah khai mi u ṭaih kul le kho nu he tu tiang te maw rel thiam i. Coi, a mawi thah vivo, tuamhlawm kul lo vivo, takhluh kul lo vivo in um i. Amah neu in takhluh, amah neu in he par ve i. Nupang te khi cia pa i, tanakha, tuni fanu neu, upa sawn am salon tu tanakha thawn he tiang li hang. An hai san a phunphun. Khang vivo, pitling vivo ve le fangin he thianghlim hnakin thlun i. Coi lo u le naute, Rauhla lam ah khai kin pitling i le kho maw? Kuak fawp malaw ti li kul lo i, zu ding malaw ti li kul lo i. Cui, u le naute aw, cemi sal ah kin tang lai i le kho, pitling nun kin cu lo awm. Thianghlim kin cu lo awm. 2022 song ah na pitling taktak kul i kho. A liam cia i kin ti ben lo hnak te muahmuah Pathian thawm in, Jesuh Khrih thawm in nehtu i sing kho. Thianghlim kin kul i kho, pitling kin kul i, Pathian in pitling tu hnakin rong hak ai tu i, rong cang ai tu i, maw ning he zirtu ning phuang na pui khal kho. A pan in pan in zir kul ṭeu i si, ti kin ti. Tunia zirtu tu dinhmun he kin mai sing. Falam pengpui lakai Zanngiat Pon Hmang he Pathian hmuifu dongtu ber hmasa i sing. Cemanin Pathian thu le hla ke kalsal kin kul i, kinmah he sik ṭhim tlak kin kul i, kuak fawp poi lo i, vancung thawn kin kham lo i, ti tlu lo i sing. Kuak fawp khai poi i, sada hmung khai poi i, na taksa he rauhla thianghlim a biakinn i. Korinthian kuat khat paruk 19nak ah kin taksa rori he rauhla thianghlim a biakinn manin he maw poi i, poi lawlaw i. A phunphun kin taksa siatsuahnak um tu lo hnak ah, celek zo lo ah tattoo thu khai he kin Zanngiat mi ah um hla sing i. Misual um dan i, bil vuh vuh khai um hla sing i. Maw, bil vuh tiang ta khai nupang hrang ai. Bil vuh tiang sam ai he, sam san, a phunphun a bawn cop ve lai. Ciang te he maw, na zir hnak he Satan nun dan nak kho, khawvel mi nun dan nak kho. Pitling nun lam i lo i, pitling te hnak te tu Bawipa si hnak ah mit mawi, mit hmuh mawi. Korinthian song ah pasal i le kho sam cop tu seh ti man, sam khai ciang neu met kul i. Sau biar biar, maw, zuri talai hlim, angki le rim kek pawl phuk. Ai, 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 ai. Ciang te muahmuah he, rauhla lam ah pitling vivo fangin he, kin pitling vivo fangin, hlum vivo, hlum vivo, kin kul i kho. Cia te khai, hlum in, rauhla lam ah pitling tu hnak ah, pathum hnak ah, for hiam pali hnak ah, rauhla lam ah i mi pitling te ei um dan, ti na tawp tu ing. He mi neu thawn tawp tu ing. Rauhla lam ah i mi pitling te ei um dan tu James 2 cang 20nak song ah. Maw nang mi voi. Bawn hnak tel lo, sang hnak tu a thi, ti ling lo i sim. Maw nang mi voi, ti rori na kho. Luk 12 cang 20 ah ta maw, cata tang. Maw mi voi pa, tun zan rori na thisa le na nei hna sun nei tui ti na. Bible in mi voi ti. Tuna khai James 2 cang 20nak ah, maw nang mi voi, bawn hnak tel lo, sang hnak tu a thi ti ling lo i sim. Bawn hnak, per hnak, Pathian thu le hla i ke kin kar hnak ah khai tu seh, per, bawn, khangso, kin cu i. Cemanin tunia ah, i hnak nu le pa u le nau, ramsong rampoi umtu te hmuahhmuah, nau a suak ve le fang pa in he, a maneu hai haw i, kin piangthar ve le fang in he, kin maneu rori in he, Bawipa contact thil i, Bawipa bia thil i sing, cian a thianghlim mi, hnawi ti thawn a cawm fangin nau he khang i, ciami nau a khang hnak he, zeizah maw tian tu kil khawl kul i, maw, cawm kul i, rauhla lam ah pitling tu hnak rauhla rong cawm kul i, kin vek sen in mi piangthar te in, tunai piangthar ngom tu te he, cawm kin kul i, kin fate cawm kin kul i, Pathian thu zir kin kul i, kin ma rori in song sang in he pan kin kul i, kin ma rori in nun thianghlim kin kul i, pitling vivo kin kul i, celek zo lo ah, rauhla lam ai pitling tu ten tu, rauhla pai i di kho, u le nau te, per hnak kin kul i kho, mission per tu i sing, na per tu i sing, kin khua le kin ram ṭen ah, tuna ram song ai um tu ten khai, Laitlang kin khua ṭen ah, pin in, tlung in, Pathian thu rel kin kul i, rampoi um tu ten khai, ben lo, na pui seng khal kho, na ben hnak, sum le saw thawn, saya na daih hnak, na lungkhim hnak te rel tu lei, saya pa kin khua a maw ning heu neu in, keimah hming in, kin in song sang hming in, crusade neu baw sa tu maw, ti tu i sing, mer tu i sing. Pitling nun ti hnak tu, rauhla lam ah fate nei kin cu i, rauhla lam ah fate nei kin cu i, kin vek sen in tunia, mi pitling te nun dan, rauhla lam ah tahfung ai, kin rel hnak pakhat hnuah pakhat, piangthar rori kin kul i, piangthar ben fangin he, Pathian thu le hla he, a hal rori in hal tu i sing, Pathian thu le hla zingzoi tu i sing, poi lo ai, Pathian thu ta hnak in na per thupui sawn ti ang in um tu lo i sing, Pathian thu rori kin ma rori zingzoi, kin ma rori in Pathian thu ngai in online ah, online lo ah kin ma in sang ah ṭen ah khai Bible sik in online ah Bible kha um pam ang ti men ma tu lo i sing, Bible rori khai kin ma rori aw tu i sing, Bible he a pha le pha lo um i, a pha deuh mi he aw tu ngeu i sing. Maw, Bible khai a pha deuh mi um man cia, a pha deuh mi rori he zingzoi in, Bible uk hnih uk thum zingzoi tu i, pakhat lek zingzoi khai pha lo i kin pon in khai nei si ngai, kin pon lo khai zingzoi tu i, zeiman ti fangin famkim siau lo manin, catiang manin, Bible zingzoi a sing, it a sing i, sawngen a sing, kin vek senin kin khangso tu hnakah kum 2022 sawngah mi pitling kin i tu hnakin Pathian in a tharin hmuifu kin burh tu seh. Ning naih hla.